Teuntée kamoe bak meudeungoe luar biasa. Alhamdulillah, memang silapeh keu masalah bungong memang disinoe na. Teuma Teungku peugah keu masalah reunong, sehingga meunyoe memang pun hana meukeunong, kadang jiôh talhok geulawa gobnyan. Tetapi keuneuk meunan cit cara nyang alhamdulillah, nyang silapeh teuntang keu bungong, alhamdulillah. Nyambung silaturahmi, alhamdulillah. Kemudian selalu meuiring deungon saleuem, saban-saban geutanyoe peusampoe keupada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Dan juga kepada al dan sahabat, juga kepada banbandum para alim ulama, sebagai siraja wa munira di tengah-tengah kehidupan geutanyoe bersama. Takzim wal ikraman yang terutama sekali kepada Abu Imum selaku ureueng hukum di dalam desa, kemudian kepada Teungku Keuchik selaku ureueng chik, kemudian juga kepada Tuha Peuet, Tuha Pakat, Tuha Lapan nyang ka meusaban deungon geutanyoe bak uroe nyang sangat mulia raya. Teuma nyang istimewa that pula kepada ahlil bait po rumoh nyoe nyang mana jauh-jauh hari ka meususah payah geuleueng tika geupreh kamoe nyang troh jiôh deh di Pirak Timu nyoe. Jadi alhamdulillah ka troh teuka. Teuma bertanya-tanya maksud dan tujuan kedatangan kamoe nyoe. Jadi alhamdulillah, teuka kamoe dari Pirak Timu menuju keunoe u Beurandang. Beurandang. Beurandang Cot Girik dengan tujuan na saboh hai hajat kamoe nyang padum-padum uroe nyang ka likot sempat cit kamoe langkah keunoe. Cuman uroe nyoe untuk meuleubeh neujak peunyata, arti kata, mungkin-mungkin Teungku, jadi bak kamoe na saboh kumbang jitakheun nyang ét that uroe nyoe mantong até gohlom paih, mengingat kadang-kadang padum-padum uroe nyang ka likot sempat, walaupun keudeh hanya lewat media, meuturi deungon sidroe bungong nyang hina-hinoe. Jadi dengan arti kata ingin meujak peunyata, peu kheueh bungong nyan na ataupun hanya hayalan belaka. Jadi nyang pertama, meunyoe memang pun surah bungong nyan na nyang membuat kumbang kamoe hideh malam uroe han teungeut mata, jadi malam nyoe, uroe nyoe geupeusampoe bak ureueng tuha geuyok peunyata. Meunyoe memang pun bungong tersebut nyan na, nyang alhamdulillah meunyoe memang jeuet neubi keu kamoe deungon até nyang lapang, kamoe neusunting di dalam istana untuk keu sidroe pangeran nyang na bak kamoe. Jadi alhamdulillah, nyang keu nyan hajat kamoe lé, untuk sibagoe haba pembuka, kamoe serahkan untuk peunyata bak Teungku. Nyan memang pun na, alhamdulillah, jeuet neubi kamoe pih nyan luar biasa. Nyan memang harapan kamoe dari jiôh. Adak jeuet neupeutroh lagée ban pinta. Jadi jinoe kamoe serahkan kepada Teungku untuk neupeunyata supaya kamoe mangat até bahagia. Waalaikumsalam. Hamdan wa syukran lillah. Wassalatan wasalaman tamman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Puji beserta syukur hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana uleh Allah nibak uroe nyang mubahgia raya nyoe, nyang ka neubri keuseuhatan dan keuseumpatan bagi geutanyoe beusama, nyang ka dapat teungku-teungku neulangkah bak teumpat kamoe. Kamoe pih ka beuseudia untuk mupreh teungku, kareuna bunoe pih di kamoe na acara bacut, seuhingga teungku ka troh neulangkah bak teumpat kamoe deungon hana meuhalangan sapeue pih, kamoe ka beuseudia dan bunoe kamoe mupreh teungku. Seulaweuen nyang meuiringi deungon saleuem nyang geutanyoe alamatkan keu Baginda Rasul, Nabi nyang rayeuk geutanyoe, yaitu Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Dan beserta para al sahabat-sahabat sekalian. Nyang ulôn tuan muliakan, Teungku Imum, teungku-teungku, umi-umi nyang ka beuhadir bak teumpat kamoe, tuha peuet di dalam gampông nyang hana lôn peuseubut gampông, karena teungku hana neupeugah gampông bunoe di Pirak Timu, kamoe nyoe di Beurandang, Keucamatan Cot Girik. Teungku meuhajat bunoe neujak kalon na saboh bungong bak kamoe, bak Teungku, lagée haba peupadah ureuëng tuha peugah, na reunong untuk neuneuk cot bungong nyan. Meunyoe bak kamoe mungken, insya Allah nyang ka na gohlom na sang ureuëng na reunong. Teuma meunyoe bak Teungku sideh na reunong, apabila neuneuk cot, insya Allah adak bak kamoe pih mungken hana meuhalangan sapeue pih. Lagée haba peupadah ureuëng tuha peugah, meunyoe di Teungku sideh neumeuhareuek keu bungong silasong, mungken jeuet tabalot lam ôn takeubah keu rumoh donya. Meunyoe memang di Teungku sideh neumeuhareuek keu bungong tateuk, di kamoe pih ateueh nan keukurangan dara barô bak kamoe pih le that-that keukurangan hana teupeungeut-peungeut kamoe teupeugah lagée nyan. Meunyoe memang di Teungku neumeuhareuek keu bungong sicanden, uroe nyoe baik phon langkah nyang peurtama, aneuëk Teungku deungon aneuëk kamoe. Jadi, ban dua blah pihak nyoe adak meujeuet bék geupiléh laén nyang tujoh warna singoh. Jadi, lagée peujanjian-peujanjian mungken uroe nyoe geutanyoe nyang akan tameuduek nyoe, mungken insya Allah untuk tahap peurtama, lagée geutanyoe ék aneuëk reunyeun, meunyoe bak kamoe ata nyan na. Dan nyang ka na lagée haba lôn tuan peugah bunoe, gohlom na nyang ureuëng keuneuk cot, mak apabila Teungku meuminat neuk cot, mungken bak kamoe insya Allah jeuet teubi cot. Mungken untuk tahap peurtama, nyoe lôn hai keumantong untuk tabincang-bincangkan lom meunan sang, hai keumantong. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sinoe, teuntée kamoe bak meudeungoe luar biasa. Alhamdulillah, memang silapeh keu masalah bungong memang di sinoe na. Cuman, Teungku peugah keu masalah reunong, sehingga meunyoe memang pun hana meukeunong, kadang jiôh taloe geulawa gobnyan, Teungku. Ya. Tetapi kan meunan cit cara, yang alhamdulillah, yang silapeh tentang keu bungong, alhamdulillah memang ka na dan dengan cara-cara tertentu yang ka lheueh peunyata. Cuman alhamdulillah, tentu saja nyoe kamoe karena mengingat neukeuraju bunoe kumbang kamoe neukeuraju malam uroe han teungeut meuta, sehingga adak jeuet han singoh lé uroe kamoe meujak Teungku meukaji, lalau ujeuen kamoe jak Teungku adak basah bacut, namun hajat beumeusampoe. Jadi alhamdulillah memang pun bungong nyan lagée Teungku peugah bunoe hana lom na poi, adak jeuet bah kamoe nyang memang peunyata uroe nyoe untuk taikat dalam bingkai saboh hubungan nyang bék na lé ureuëng-ureuëng nyang jak goda, ka meunan Teungku kan? Teuma alhamdulillah ka lheueh na tapeusampoe keu masalah aneuëk reunyeun. Mungkin kadang-kadang pih na ipeusampoe lé hinoe bak pihak keluarga, óh lheueh nyan baru kamoe peuteuntée mengenai dumna aneuëk reunyeun. Teuma baru tapeucocok, karena pih silapeh kumbang tersebut na cit geupeugah bak sambak kamoe, teuma tinggai uroe nyoe geutanyoe dua. Peu kheueh memang cocok bak idong bak ata nyan, Teungku, ka meunan, Teungku, kan? Teuma nyang ka na geupeusampoe bak kamoe untuk keu masalah aneuëk reunyeun, nyoe lapan aneuëk reunyeun. Meunan, no? Masalah aneuëk reunyeun, lapan aneuëk reunyeun. Nyoe meunan? Nyoe meunan? Ya. Memang pun ék 12 nyan ka kamoe meuáh, bari tetap saba ka meunan ka. Jadi ka han jeuet uroe nyoe dah lakée ukeue-ukeue ka meunan. Tetapi alhamdulillah nyang ka lheueh peunyata bak kamoe, lapan aneuëk reunyeun nyoe ék kamoe geutham, ék kamoe ék, nyang insya Allah tujuan kamoe beumeusampoe. Teuma memang ka jeuet lagée nyoe, mari lé geutanyoe uroe nyoe untuk taikat aneuëk geutanyoe dua. Nyan meunan. Jadi bacut teuk kamoe peusampoe keu masalah nyoe mungkin ka na, cuman keu masalah treb masa tempo tapreh untuk uroe ha, mengingat aneuëk kamoe pih ideh di nanggroe Malaya. Jadi keunan watée Teungku, han mungkin pih singoh laju. Nyang kadang-kadang pih inoe kamoe cuhu laju. Jadi insya Allah nyoe harus na pih batasan watée meunan Teungku kan. Sebagaimana adat di sinoe Teungku. Jadi bak kamoe pike keu masalah nyoe ka jeuet meunan Teungku bak lapan nyan, mak. Ho mak keuh? Mak ikut. Hana geujak. Mak ikut. Ya. Kata pengganggu. Ha. Jadi, nyoe hana pat that, hana pat maju lé. Ha. Berarti meunoe Teungku kan? Alhamdulillah. Berarti bak kamoe pike, nyan ka cocok Teungku, ka jadi ka sesuai dengan ikatan haba geutanyoe dua. Jadi, bak lapan tadong jih nan aneuk dinyun, keunong han meukeunong payah tapeukeunong. Jeuet meunan Teungku kan? Jadi, dengan meunoe Teungku keuteuntuan jih, nyoe keu masalah masa preh. Tapeugah jih lé beujeulaih. Keu masalah preh nyoe nyang ka na geupeusampoe bak kamoe ideh, dalam jangka paleng treb sithon. Teuma nyoe kon berbicara tapeugah nyang keuheundak Allah Taala. Andai kata singoh aneuk kamoe lam dua uroe nyoe kadang na, pasalah jih meusiwoe jak lakée laju, kon meunan mak kan? Tapi dengan ketentuan meunoe cit. Masa limit watée maksimal nyoe sithon. Meunyoe memang bagah, bagah kamoe jak Teungku. Nyang meunan kan? Jadi masa nyan nyang ka lheueh geupeusampoe bak lôn, termasuk linto sendiri nyang peusampoe untuk keu masalah limit watée masa neupreh nyoe sithon paleng treb. Bagah trok. Bagah na, bagah taba laju Teungku. Ya, meunan. Na nyang nyan hana Teungku. Ya, jeuet meunan Teungku. Agam aneuk Teungku. Betul. Tapi uroe nyoe aneuk Teungku ngon aneuk kamoe jiwa serta kata kamoe. Jadi nyang keuputosan ata nyan untuk silapeh ka lheueh na bak dua, dua belah pihak. Jadi uroe nyoe kan jiwa serta kata nyoe. Ha, meunyoe ata nyan silapeh ka lheueh na keuputosan dua tu, kan baru dua. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe nyang lagée nyoe. Ha, berarti kamoe lagée nyan. Ya, alhamdulillah, mungkin nyoe memang sikap alhamdulillah, masalah kadang-kadang Teungku peugah. Kita cuma bisa mengharapkan yang menentukan Allah Taala. Ya. Andai kata di saboh pihak, bak hana meu'oh ban nyoe até ureueng Teungku. Meuputa-puta kadang. Ya. Di po dara barô untuk bak jak-jak kadang deuh kumbang laén untuk nyang putéh licin indah dipandang rupa. Sehingga kamoe balek até, meunan cit kamoe cit ideh untuk bak meujak-jak, ideh bak meujak-jak, bak peuék-peuék nyoe peuék jih meuduri lah kadang-kadang ngon dara barô, ureueng barô, masa ka tapeugah. Arti kata tapeugah Allah hana berkehendak. Kiban keadaan adat yang berlaku di sinoe supaya kamoe mangat hati bahagia. Inoe hana brat. Betul. Jadi apabila sebelah pihak, tapi nyan ka mempunyai sebab cit. Betul. Baik ata-ata nyang hana tapeuna-peuna. Betul. Karena geutanyoe nyang keu geuyue jak duek uroe nyoe, nyang ka taduek uroe nyoe, silaturahmi. Tameulakée meunyoe keu nyoe kan beuleubeh göt daripada nyoe taduek, meunan. Ha, teuma meunyoe bak kamoe, apabila aneuk rinyueng lapan manyam, apabila neumé ban lapan manyam nyan, teuntée saja nyoe ka payah tacok keuputosan nikah, lom meunan. Tapi apabila hana neumé ban lapan manyam, meunurot padum nyang neumé uroe nyoe mungken sibagoe rangkeue. Sibagoe geutanyoe tajak u glé untuk taneuk jak cok ladang, kana pancang untuk tareuntée. Berarti meunan meunurot kamoe sang lagée. Ya. Jadi alhamdulillah. Jadi lah arti kata memang harus taawasi cit. Meunyoe memang pun untuk mubalek salah saboh pihak di Teungku pih bisa bermusyawarah mana jalan yang terbaik, kau nan Teungku kan. Ya. Bék meunan-meunan laju nyang nama jih aneuk miet nyoe teuntée saja. Watée seumiké sang ka nyoe, tapi kon, jadi beurôh geutanyoe lah. Pakon alasan putra na hai ka meunan Teungku. Jadi alhamdulillah, meunyoe bak uroe nyoe, kamoe sibagoe untuk tapeukong bungong nyoe bék sampai goyang, kadang-kadang ijak kumbang laén teuk untuk bék bisa digoda, tapéh sikrek, tring, kemudian taboh labang bacut untuk uroe nyoe sibagoe tanda untuk tapeuikat kamoe mé, yaitu lhée manyam Teungku. Nyang daripada sisa nyan teuk peu kheueh memang tapeuseuleusoe. Watée nyan teuk nyan jikeuhubungi lé enteuk nyang meunan Teungku kan. Ha, lanjut lom pembicaraan Teungku. Jadi meunan Teungku kan. Ha, jadi alhamdulillah meunyoe memang pun ka lagée nyan hajat pih ka sampoe bak kamoe ka luar biasa, até kamoe memang adak enteuk meupeugah keudeh berarti buet nyoe ka geupeusahé nyang meunan kan. Jadi kamoe kalon seulapeh Teungku. Oh, teumalom tu, kamoe kan kuman. Ngaji nanti boleh. Artinya, alhamdulillah pun nyoe lôn kalon lé Teungku, untuk mutasi ke mana? Jadi nampak Teungku. Teungku kalon. Nyang ngerti sang ureueng inong, oh. Tengok saya ka kuneng, saya ka kuneng. Itu saya ka kuneng kan. Iya, saya kira bawa oleh ni kalau. Itu program yang mau dia oleh banyak. Ya. Oh, dah baru. Meunoe, Bu, nyan nak neujok bak kamoe leubeh tiga cit. Jadi, kalau disaksikan untuk, alhamdulillah, nah, jadi sama-sama kata kalian asli, Teungku. Asli, alhamdulillah. Jadi, meunoe, Teungku, bacut teuk sampoe cit lé keluarga, mengingat nyang kamoe mé uroe nyoe lhèe manyam, bak aneuk rinyeun lapan manyam, berarti sisa limong manyam teuk, Teungku. Peu kheueh memang na keuteuntuan, peu kheueh nyoe tamé méuh ataupun tamé péng. Pakon harôh lôn tanyong meunoe? Karena na lôn jak-jak padum pat sehingga meubalek arah, Teungku. Di ketika saboh-saboh saat bisa saja enteuk teubalek-balek nyang mana di ketika nyan sama lakèe sibek bak geutanyoe, Teungku, kan. Jadi kiban keuteuntuan nyang kana, nyang sisa limong manyam peu kheueh kamoe mé méuh ataupun kamoe mé péng dengan harga méuh, kamoe na Teungku kan. Ha, nyan keuteuntuan hinoe nyang mana. Nanti dikeue musyawarah kembali. Nyan pun kesepakatan bahwa belah pihak, Teungku Retno untuk mana dan mana untuk Ya, maka jih meunoe lôn peugah, Mak, Mak. Kembali. Kiban nyang ka lheueh peugah lé nyan, leupah. Sampai lagi mantong. Sampai mantong. Kan nyang kiban nyang muda, nah. Oh, nyang muda kupéng. Oh, kupéng dia. Nyoe meunoe Teungku. Jadi, Makcik, bacut lôn peusampoe, harga méuh uroe nyoe berbeda-beda. Dan meunan Teungku kan? Mungkin saja kadang-kadang watèe di saat kamoe mé uroe nyoe di ketika nyan masa jih teungoh meuhai, mungkin saja enteuk bisa teungoh murah. Kan meunan Teungku. Jadi meunyoe memang na keuteuntuan, maaf cakap tapeugah, peu kheueh, nyoe peureulèe kamoe tanyong cit, kamoe sit ka meujih enteuk nyang meunan kan, tuka-tuka pikiran lah. Meunyoe memang jeuet na keuraju, peu kheueh harga méuh uroe nyoe ataupun méuh watèe-watèe di saboh saat nyan. Bèk salah-salah enteuk nyang meunan. Karena meunoe Teungku. Beda enteuk watèe di saat kadang-kadang ilôn méuh uroe nyoe kadang-kadang. Keubeutulan méuh watèe nyan kadang-kadang han trok watèe nama enteuk. Bisa saja idong peuet manyam deungoe. Nyan nyang peureulèe neupeugah. Ya, arti kata kan lagèe bunoe neupeugah ka bak kheun ukur méuh. Jadi meunyoe memang na keubijakan lagèe nyan, méuh uroe nyan, Teungku, nah. Méuh uroe taba nyan. Tamé di ketika nyan keuh harga méuh nyan taba. Peu kheueh watèe nyan meuhai ataupun murah, Teungku, keumbali lom bak bunoe. Bèk teuk ilôn watèe meuhai taba, kon meunan. Jadi watèe di saat. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Teungku. Yo, mungkin ka kamoe jak aju beutôi-beutôi. Ya. Mungkin bisa saja, Makcik. Oh, no. Di saat di ketika dan bloe watèe tamé murah, berarti alhamdulillah rezeki geutanyoe. Kon meunan, Teungku? Berarti meunyoe memang puji untuk nyan sama-sama. Kon meunan kan? Jeuet meunan, Cik? Ha, jadi meunan tu. Cik ka meunan. Ya. Jadi alhamdulillah karena sabab kesepakatan yang alhamdulillah aneuk geutanyoe dua uroe nyoe ka taikat dalam mahligai saboh hubungan yang memang hana dipisahkan kecuali Allah Taala. Kon meunan, Teungku, kan? Cuma dengan satu hal dan lain hal. Cuman meunoe, Teungku. Kamoe na mumè sidroe ureueng inong. Bisa saja dalam ureueng inong nyan ho nyang geujak, teutap pingin bungong keu bungong. Nyang inti jih pingin geugalon. Kon meunan lah, nyoe tulông neupeuhadir karena geurak kamoe jiôh, adak jeuet neupeutroh ngon kamoe untuk meupeusôk euncin nyoe bak aneuk dara ataupun bak calon dara barô, meunyoe meunan Teungku kan. Jadi tulông peuhadir siat aneuk dara ataupun calon dara barô. Mengenai keunan lôn peutuh surah bak negara Jew, peu kheueh adat geutanyoe sama-sama, ingat siapa sama. Jadi nyang tujuan kamoe Teungku, meuseu teukeudi Allah Taala berpihak lain, berkehendak lain. Kadang-kadang ureueng inong ataupun ureueng agam, nyoe peu kheueh na batasan-batasan. Kadang teuk nyoe hai tem ureueng agam, payah meunoe. Nyoe tem hai tem ureueng inong, payah meudeh. Kadang meunyoe memang kamoe uroe nyoe, Teungku lhèe manyam. Meunyoe bak kamoe nideh meupeugah ilée, kadang-kadang cocok inoe. Bak kamoe nideh, meunyoe lhée manyam mumé, nyoe teuntée meupulang lhée manyam cit. Kecuali nyang kamoe mé lagée bunoe nyan ka angoh, hana dikira lé. Cuman putus sama lagée di sinoe, Teungku. Ya, meunan. Ata pakon tapeugah beujeulaih-jeulaih, Teungku? Na saboh-saboh teumpat nyang untuk bisa geukira nyoe meunyoe memang hai teumé agam angoh. Beutôi. Nyoe teutap meubalot. Cuma meunyoe mungkin ka geuputéh lé ureueng nyoe ideh karena trép hai ka bak preh-preh gadang. Heeh. Ya, meunan saga. Jadi, diulang berarti saban adat geutanyoe dengan adat geutanyoe ideh. Inoe sama cit berarti sibarangkasoe memang mantong Allah berkehendak laén, hana jodoh ureueng nyoe dua, barang nyang tamong nyoe geupulang dengan lagée nyoe. Ya. Jroh nan dua. Prek. Prek, Mak. Kuat macam-macam. Dah. Alhamdulillah. Dan nyoe mungkin acara-acara sakral, kan? Nyang lagée uroe nyoe beujeuet keu saboh pertemuan nyang memang geuridai lé Allah Subhanahu wa Taala. Tajak tameulakée juga bak Allah, mudah-mudahan dua aneuk geutanyoe nyoe beusampoe bak uroe ha dan bèk na halangan rintangan apa-apa. Cuman Teungku meunoe bacut teukeudi pun kadang-kadang kamoe hana meuteupeue. Lam jula malam kadang-kadang ataupun ban beungoh uroe ka trok keunoe iwoe. Hana iwoe keudeh. Jadi nyan, jih-jih cit hana teuoh jinoe Teungku kan, lam tiba-tiba ka trok ijak keunoe. Meuseu tapeugah, nyan keadaan na cit meunan Teungku. Jaga-jaga pokok jih, bèk lah, istilah jih, meunyoe memang pun untuk bertamu secara jih, alhamdulillah. Tapi bèk lah geubabah secara jih. Kan meunan Teungku kan. Jadi nyan sama-sama tajaga. Mudah-mudahan juga, harapan geutanyoe ban bandum nyoe beutrok bak uroe ha. Nan, jeuet na? Jeuet, alhamdulillah, ka abéh lom. Na laén lom, hana? Hana huköm. Jadi ka teungoh selesai? Beutôi. Sejak badan dah. Tadi sudah. Apabila trok dua linto lagèe pintu, kadang-kadang meunyoe keuneuk jak meujaga, silakan. Betul. Tapi nyang bèk jih, kadang-kadang tu sebelum dalam pernikahan. Oh, sebelum halu. Beudôh kadang-kadang keuneuk jak makan dua, nyan bak kamoe, bak kamoe. Ya. Ya, meunyoe galom, ijab kabul. Jadi nyang keu nyan nyang memang harapan kamoe Teungku jauh-jauh hari adak jeuet tameulakée negara juga. Jaga-jaga, semoga trok bak uroe ha. Mungkin hana laén nyang memang mungkin kamoe sampoe. Alhamdulillah, terima kasih sambutan yang sangat luar biasa, Mak. Teumpat nyang lagèe nyoe, laju lagèe nyoe ramé, keu meunan kah? Jadi, hana nyang laén, hanya keu noe nyang dapat ulôn sampaikan. Peue nyang memang lôn peusampoe bunoe kadang-kadang na teuleupah, hana mupat titik koma, penempatan bahasa kadang teuleupah, sehingga meusidroe tutoe teulanjur haba, sakét até Teungku, nyoe kamoe lakée meu'ah, kamoe akonan, rombongan dari pihak calon dara barô, lakée meu'ah, beuribèe-ribèe meu'ah kalau masalah. Hadana wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hai mandum, ah? Tinggal masak. Rata-rata. Tinggal hotel. Oh, idéh kamoe mampu. Tinggal malam.